Kemana jalan mau nanjung ke Cimandi. Ampun, adikku. Kesana kebingungan memandang lagi. Wow. Gaya ngomongin apa, gaya gue ya. Wow. Aduh, aduh. Wow. Ketika semua Eh, au, eh. kenalan. Bajidor beda ya. Orang ngomong kekejaman. Salahnya. Sugan Repi Pak Emil Mustika Sari. Ayah. Victoria. Ibu tante panjang waktu teka ngepet remaja para seniman Bekasi diperintis. Pak Emil Mustika Sari Kebang Tegagus. Aya keneh para sesepuh aya. Pak Emil Mustika Sari Aya. Kunaon mati di pengapokan. Aturan Bapak Emil Mustika Sari atuh sabar. Kepada gerbang. Kumaha cek Mang Agus. Dada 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 delapan itu. Kepada gerbang Pak Emil Mustika Sari Kunaon Nyandakeun Abah dalam hujan muhtar Karawang. Ratu Galuh Ampun. Pak Emil Mustika Sari Tiuman yang saknian Riungan keramat ya. Nyandakeun Abah dalam hujan muhtar Karawang. Duh butuh Silindung. Nyandakeun mati Abah. Janji senang kami yang punya hajat beberapa tingkat. Aku adik bukan dulu. Suganti riksanya Nyakakeun adalah atik kiri kumara bangun nyakakeun. Pasti Nyakakeun ka bapak Dokter Lili di Bandung dalam tamu. Ayah Bapak Ketiwaramu katakan Semandi di Bandung. Goreng kukuringan. Bapak Haji Asep Junaidi Karawang, Bapak Kadis. Lamun lagi sawas pemenang pasti. Kali, kali, Pak kali, kewadas. Kewadas, ilmu apa? Sugati tetap kucing pengukur. Eva di Bekasi, Eva di Karawang, Jawa Barat. Najananya gergantina moal cara. Jangan Abah Haji dan Sabidin sana Eva di Jawa Barat. Kecara tingkahna siang wangi. Dan dari Ketung di Bandung. Geningan nganggap kejaran ngerti. Siapa ini di hadapan aku, para jin siluman kepangkong kuta? Aku gak ada niatan sama sampean. Mundur, minggir sampean. Mundur sampean, minggir sampean setan. Aku mau udah itu cahaya yang tadi lari, yang tadi ngambil hak aku. Udah berjuang semaksimal mungkin, udah usaha mati-matian, sekarang sampean menghalang-halangi, minggir kan? Minggir. Boleh aja lewat, tapi kalau bisa mah pokoknya di situ lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan, bakal aku tangkep. Bakal apa? Bakal aku tangkep. Apa maksudnya tangkep? Coba-coba aja di situ mah. Jadi sampean tetap pengen menghalang-halangi perjalanan aku yang mencari cahaya yang tadi larinya ke sebelah sana. Ini nyoba-nyoba aja lewat. Nyoba-nyoba aja main kalau nggak dimakannya mampu, kalau nyoba-nyoba. Kalau pengen dimakan hidup-hidup, kalau pengen dimakan jangan lagi. Kurang ajar, gak coba kenapa? Bangsat, mikir sampean, gak coba mundur pawan biar gak pacar. Sayang, sayang. Mundur para pasukan Pajabalak yang tadi menghalang perjalanan kita paman. Nyari perkara si setan, nyari masalah itu. Mari kita sama-sama cari di mana jatuhnya cahaya yang ngebawa tadi dari situ. Bagaimana? Kerajaan Padmanegara yang tujuannya mencari cahaya yang membawa kapur Residonan. Kita ceritakan dulu adanya di dekat goa, yaitu Batara Kresna yang sedang tetapa. Ada di tempat yang sepi, di tempat yang sunyi, adanya Batara Kresna lagi tapa. Disinilah Sang Hyang Bhadradewa yang lagi melayang-layang di udara melihat cahaya yang sangat tajam, cahaya yang menyorot matanya, yang akhirnya nanti Sang Hyang Bhadradewa bakal turun di hadapan Batara Kresna yang sedang tapa. Yang sedang tapa. Ya, rumah apa-apa. Batara Kresna yang sedang Ini nih rupanya nih, orang-orang malah lagi pada ribut, orang-orang malah lagi sengsara, lagi diadu domba. Dia mah enak-enakan di sini si bangsa. Dia mah tuh waduh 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 waduh. Batara Kresna, Batara Kresna, sampai mana mikir itu negara bangsa yang lagi diambang kekacauan, sampai enak-enak, sampai lagi tapak di sini, sampai lagi diam di sini, padahal itu negara lagi hancur, negara lagi dirusak, pengen dibuat huru hara, sampai enak-enakannya di sini. Mikirin atuh Batara Kresna. Coba sekarang Batara Kresna, aku ini Sang Hyang Bhadradewa. Aku ini Sang Hyang Bhadradewa yang bakal bikin perhitungan sama sampean, bukannya sampean di sini lagi Orang-orang mau lagi pada berantem, orang-orang mau lagi pada gelut, dia mah enak-enakan di mari. Mana lagi tit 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 tit. Orang-orang mau pada tidur, ini dia di sini. Baru nonton lagi tuh. Dia dipakai sama bajil. Biar aku bangunin ini si Batara Kresna. Akhirnya Sang Hyang Bhadradewa ngebangunin Batara Kresna yang sedang tetap bangun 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 bangun. Lilir yang meruang kaya ngipen saringan salnya. Lilir yang meruang kaya ngipen sarene salnya. Ada apa ini Praja Satria, Praja Denawa? Ngebangunin aku yang sedang tapa, ada apa ya sampean? Nggak mikir, dibangunin malah ngambek ini si bangsa. Padahal mah niatnya baik, niat aku mau ngasih tahu, dia mau malah marah-marah. Sekarang aku tanya sama sampean Batara Kresna, sampean tapa ini maksud tujuannya ada apa? Iya. Tujuan sampean tapa ngapain, hai? Iya. Apa nyari Asia? Apa sampean mencari ilmu? Apa pengen nyari apaan? Sampean tapa teh bongan sampean tapa di sini negara ditinggalin. Coba. Jadi sampean pengen tahu aku tetap teh ada apa? Aku menguji diri aku di sini ada apa? Sampean pengen tahu? Pengen tahu. Jadi sampean pengen tahu aku kenapa tapa di sini udah hampir 3 bulan? Aku tapa ini kehilangan pusaka aku yang namanya Cakra Wedaksa. Kehilangan cakra aku, makanya aku tapa di sini, aku mencari bantuan, aku mencari petunjuk di sini. Apa harus pakai cara tapa? Apa pakai harus cara ninggalin kerajaan di situ mah nggak tahu aja. Padahal negara Nelalaya sampean ditinggalin di sini, sampean enak-enak tapa di sini. Kresna mikir atuh sampean, mikir atuh sampean, mikir atuh, mikir atuh, mikir sampean. Negara ditinggalin, negara dilepas tanggung jawab sampean. Ini Batara gelar Batara sampean sendiri di alam pewayangan, di alam percapakan. Sekarang sampean lepas tanggung jawab sampean, ini seorang raja. Sampean ini seorang pemimpin, tapi mana kepemimpinan sampean? Kresna, tanggung jawab sampean. Lihat itu negara yang sampean bangun, yang tadinya sampean jadi kaya, sampean berusaha semaksimal mungkin. Sampean bangun itu negara dengan kerja keras sampean, biar itu negara maju, biar itu negara berkembang. Tapi sampean lihat loh sekarang, oh Kresna, di wilayah teh ada Kresna yang ngaku-ngaku jadi raja, ada yang jadi raja di negara Nelalaya. Kresna, Kresna. Dia nggak tahu aja di negaranya udah ada yang misi, udah ada yang gantiin. Maksudnya ada apa ini? Pakai pura-pura goblok, pakai pura-pura nggak tahu, pakai pura-pura blok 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 blok. Kresna, Kresna, Kresna. Oh jadi maksud sampean? Kalau sampean pengen tahu nih, aku ceritain cuma kenal gak sampean apa yang ada di Garba kaulah coba. Akhirnya Sang Hyang Badra Dewa keluarin Resi Durna yang tadi disimpan di dalam gua Garba. Sang Hyang Badra Dewa itu kenal sampean. Bukan kenal lagi nih Rama Guru Sidona Pandita Jajar Sokalima. Oh, Pandita Penjajaran. Kok bisa-bisanya di dalam gua Garba sampean? Nggak tahu cerita. Aja dibawa kemana ini paman? Tenang aja paman, tenang, lagi dibela. Tenang aja, lagi koordinasi paman. Emang? Karena nenek-nenek lagi ngelapin pantat. Kok pantat dada? Pantatnya. Habis spirit. Jadi ada itu di negara-negara lain yang ngaku Prabu Batara Kresna ngutus itu Padma Negara lan Gatotkaca ngebawa Residona supaya apa? Karena Residona ini bibit lulujit racun dunia antara Kurawa dan Pandawa nanti perang Bratayuda nih makanya disuruh ditangkap, disuruh dibawa. Makanya Residona disuruh ditangkap karena apa? Katanya Residona tukang tipu, tukang adu domba, makanya dibawa, makanya pengen di ma bukannya emak, tapi mau dimatiin. Ini Residona sekarang pertanggungjawaban sampean. Dan bongannya rupa yang nyuruh ini rupa Batara Kresna. Salah berarti aku tepat. Bukan salah lagi ya. Bukan salah lagi, tapi bukannya mikirin negara dan bangsa, tapi memikirkan diri pribadi. Apaan sampean teh seorang raja Kresna? Sampean seorang pemimpin. Bukannya masa sampean mikirin diri sendiri. Harusnya seorang pemimpin memikirkan negara dan bangsa, khususnya memikirkan rakyat. Sekarang mikirin diri sendiri yang namanya pemimpin sekarang. Kresna bayangin kalau misalkan pemimpinnya berdiri sendiri, misalkan pemimpinnya yang sukses sendiri, rakyatnya engkak-engkakan di bawah. Rakyatnya buat hidup aja susah, jangankan buat hidup, nyari sesuap nasi aja ribetnya bukan main, susahnya bukan main. Seorang pemimpin kemarin lagi zamannya Covid, banyaknya yang dipolitikin itu karena apa? Buat dirinya pribadi, tapi nggak lihat orang yang lain. Rakyat mah ada yang lapar, kelaparan, ada yang kerjanya di PHK, apalagi panjang mah nggak boleh manjak sama sekali. Sekarang pikirin atuh Kresna, jangan diri pribadi tapi mikirin negara dan bangsa. Sampeannya seorang raja harusnya memikirkan rakyat, kesenangan rakyat, jangan mementingkan pikiran sendiri. Bongannya sampai jadi pemimpin. Pemimpin harus siap menanggung aspirasi-aspirasi rakyat, keluh kesahnya rakyat. Karena kalau nggak ada rakyat, sampean memimpin siapa? Apa bisa tanpa rakyat, tanpa bawah jadi seorang pemimpin? Apa bisa pemimpin berdiri sendiri? Coba bayangin. Batara Kresna kemakan omongan dari Sang Hyang Badradewa. Karena apa bener ucapan Sang Hyang Badradewa? Bener yang di pikiran Batara Kresna, dia sadar kalau dia pentingkan dirinya sendiri. Alasannya nyari cakra udah sana yang hilang, emang cakra hilang tapi dia tahu sebenarnya. Makanya di sini Batara Kresna sadar, Batara Kresna eling, dia minta maaf sama Sang Hyang Badradewa, dia sadar. Sadar Batara Kresna. Hampura ikaula Batara Kresna, hampura sadar ikaula sekarang. Sadarnya. Sadar karena kaulah seorang pemimpin, pemimpin jangan mementingkan diri pribadi, tapi benar kata sampean. Tapi penasaran aku ini sebenarnya sampean siapa yang berupa berwujud seperti ini? Sampai benar-benar mencari aku menolong Residona. Terima kasih atas informasinya, terima kasih atas pemberitahuannya. Ini nggak usah pakai segala bilang terima kasih Batara Kresna. Ini udah menjadi kewajiban aku, ini udah menjadi kewajiban seorang manusia yang tujuannya ini adalah saling tolong menolong. Tapi sampean aku juga terima kasih karena sampean mau mengingatin sama aku, mau mendengar kata-kata aku. Syukuripun terima kasih Batara Kresna. Sebenarnya siapa yang sesungguhnya itu Sang Hyang Badra Dewa. Dibilang ditanya siapa Sang Hyang Badra Dewa yang asli, cangrek Sang Hyang Badra Dewa. Tadi Lurah Semar. Pantesan atuh Kakang Semar rupa. Mar, Mar. Lagi ya. Ada apa? Ada apa? Tapi kita bantuin dulu Resi Dorna dulu ini. Kesian rupanya kita lagi pada enak koko, dia lagi kesakitan. Biar dibantu sama Kakang Semar. Akhirnya Ki Lurah Semar Badrana yang ngebantu Resi Dorna supaya balik, supaya Resi Dorna bisa jadi sembuh. Kedebong laras, kedebong laras, abong kagak waras. Makanya kalau punya ilmu mah kita pakai, kita ramalin bakal jadi manfaat. Terus karena nama jangan didengarin. Syukur ribuan terima kasih Mar. Sampean udah nolongin kaula, sampean udah nolong Resi Dorna. Jajar sekali. Rasa terima kasih Resi Dorna sama sampean Mar ditolong. Syukur ribuan terima kasih Mar. Syukur ribuan terima kasih. Amin ya robbal alamin. Ngapa pakai jadi amin ya robbal alamin? Emang baca hidung. Ya tadi aja ramah guru saking ku senengnya saking. Ngapain ajaran tapi begitu sih. Saking ku girangnya Mar, makasih, makasih. Apa yang lagi kelences-kelences di belakang? Blak-blak tipak, blak-blak tipak. Makasih Mar, makasih Mar, makasih Mar, makasih Mar. Jadi tugas kita sekarang Prabu Batara Kresna kita tangkap itu siapa sih Kresna yang palsu yang ada di Merah Raya yang nyuruh Resi Dorna. Ayo Mar, pengen tahu aku juga. Ayo sama-sama Batara Kresna kita. Mari sama-sama Kakang Semar. Kresna yang asli udah tahu bahwa di Merah Raya ada Batara Kresna pemalihan atau Batara Kresna palsu. Batara Kresna yang asli, dia ngatur siasat, dia ngatur cara supaya Batara Kresna yang palsu bisa ditangkap, Batara Kresna yang palsu bisa kepancing, dijeblosin ke strategi Batara Kresna yang asli. Batara Kresna yang asli udah nemuin Padmanegara, Gatot Kaca lan Sapala Putra Ki Lurah Semar yang nantinya dia bakal rekap bidaya bahwa pura-pura kalau Resi Dorna ini udah dibawa, Resi Dorna udah ditangkap, padahal itu cuma tipu. Tipu Batara Kresna yang asli. Inilah di merah layak Batara Kresna palsu yang kesenangan datangnya si Dorna dibawa Padmanegara. Jauh-jauh, ampun, ampun, ampun Batara Kresna. Berhasil rupanya Padmanegara ngebawa Batara Kresna, rasa bahagia, rasa girang karena Resi Dorna bisa kebawa. Ini Kakang Prabu, Kakang Batara, Resi Dorna bisa dibawa, Resi Dorna udah bisa aku tangkap. Terus langkah selanjutnya ada apa? Langkah selanjutnya harus apa? Diam, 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 tangannya diam, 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 diam. Tangannya jangan berlebihan, baik. Ikutin aja dulu, tenang, tenang, tenang. Berhasil sampai Resi Dorna ini udah di hadapan di kaula, Resi Dorna udah ada di hadapan Kakang Prabu Batara Kresna. Langkah selanjutnya, cara selanjutnya, atau tujuan selanjutnya. Bawa di tengah alun-alun Neralaya, bakal aku panah pakai cakra wedasana, bakal dibunuh Resi Dorna. Biar apa? Negara Pandawa lan Kurawa bisa jadi tentram, negara Pandawa lan Kurawa bisa jadi aku. Baik, kalau begitu, bawa, aku bakal bawa ini Resi Dorna ke negara alun-alun Neralaya. Mau dibawa kemana, Rama? Tenang, diam, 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 diam. Kita seolah-olah aja ini. Kita seolah-olah aja kita pora-pora. Pura-pura. Maksudnya ikutin aja aku. Jangan kencang-kencang, sakit soalnya. Diam, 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 diam. Ayo jalan, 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 jalan. Justru kaki-kaki dicari kemana sih Pak? Bapak masih. Aku sih pada tawa kalau mikir aki-aki. Anak mah Pak nyariin bapak kemana-mana, ngapa bapak baru nontonnya karang? Dari sore kita cariin, puyeng bener udah kita puter-puter banter gebang. Dari banter gebang kita lari ke Ciketing. Dari Ciketing kita lari ke Limus Nunggal nyariin bapak, busut bapak kagak ada. Hah? Anak mah nggak usah tahu urusan tua, anak mah ciem-ciem aja. Ini mah urusan bapak, ini mah urusan orang tua. Yang penting bapak ada, bapak sehat walafiat, bapak selamat. Iya Pak, cuman bapak yang nggak punya pikiran. Soalnya apa? Lama ditinggalin, hampir-hampir dilamar orang emak. Hampir-hampir saya diterima lamaran. Soalnya apa? Bapak kagak balik-balik. Iya, kelamaan. Sekarang mah sama-sama lah. Ada dong. Tadinya saya mau jodohin sama tukang gendang ya, tukang gendang mengampul dulu urusannya. Ada yang nyomblangin bapak asal malam datang, eh bapak kacak kacak gitu dah. Siapa ya? Tahu bapak kepet mulu soalnya. Enggak lain itu bebancil pasti. Pakai dia begitu dia pakai demen sinden. Nah, kalau diomongin nyengir ya mah. Nyengir udah kayak lele busuk. Banjir kecil, kecil. Banjir katanya jelek. Ya jangan anggap banjir. Saya tahu Pak, dia belum tidur. 3 malam dia Pak. Rajin kalau dia mau Pak. Saking rajinnya kok Pak, kemarin saya pulang dari Bandung terus saya nyusul wayang. Bikin patis Pak, nyampe saya berangkat, nyampe saya pulang masih bikinin patis aja itu di pos roda. Saking rajinnya. Si Bunda terus Bunda bagi duit, saya bagi duit Pak. Asal habis saya bagi duit udahan Pak bikinnya. Udah emang itu mah caranya dia tuh. Kita lihat, kita bantuin Juragan Kresna. Udah lu udah tahu apa belum? Mengapa? Yang di daerah raya Kresna palsu. Emang? Dari tadi sore manjaknya tidur melulu sih. Emang Pak, saya kagak nyadar. Nah, itu yang Kresna sama Bapak siapa? Yang mana? Ono? Itu Kresna yang asli. Yang ono? Itu yang mau dijebak, itu yang palsu. Udah karung udah Pak, gini aja Pak. Kalau kata saya mah kita ngambil karung, kita karungin dari belakang. Emang ayam yang karungin baik. Ya tuh pakai cara apa Pak? Udah ikutin Bapak aja di belakang. Bakal aku parah sampean Residona, bakal aku pateni sampean Residona. Kresna mamalihan nggak tahu dia mah lagi siap-siap nembak Residona, dia lagi bidik-bidik Residona, padahal mah Kresna yang asli ada di depannya, yang siap-siap nangkep, yang siap-siap balas dendam karena apa? Karena udah dipakai nama Kresna, gelar Batara dipakai jadi jelek sama Kresna mamalihan yang ada di negara merah raya. Ini rupanya nih si setannya nih si sundelnya ini. Ini rupanya nih. Mana cakra kepantesan cakra Ludaksana hilang, ini rupanya nih. Yang malingnya ini bawa-bawa nama aku. Jangan aja jawa dulu Bapak. Tenang paman, tenang paman, tenang paman. Mana tahu larinya ke sawahin arahnya. Dulu, paman, dulu, tunggu. Ada lagu apaan pagi-pagi? Ini rupanya nih yang bikin nama aku jelek, yang bikin nama aku kotor. Bukannya sampean yang ngebunuh Residona, tapi sampean yang bakal dibunuh sama aku. Cakra Ludaksana. sebenarnya ini? Aku pengen tahu, bakal aku cabrak sebenarnya siapa ini. Kurang ajar, bikin nama Batara Kresna kotor, bikin nama Batara Kresna hancur. Bakal tamparan cakra wedak Sadewa. Kita lihat siapa sebenarnya. Nggak bisa aku balas dendam sekarang panjang. Memang sampah. Kenal sama aku. Laporan sampah itu. Bukannya sampah. Kenal sama aku panjang. Namaku Bang Bang Ekalaya. Bukannya si Eka, aku arwah dari Ekalaya yang masih penasaran sama Resi Dorna. Ingat dulu waktu aku mau berburu sama Resi Dorna, tapi aku nggak diterima. Sampai aku motong jempol aku, ingat apa enggak? Waktu judul aku Prabu Anom Palguna di Lakoki dalam aman itu. Emang lakonnya dalam aman itu. Prabu Anom Palguna di aku yang masih penasaran, rupanya nggak bisa. Aku soalnya biar di bumi nggak diterima, di alam akhirat nggak terima, makanya aku masih gentayangan aja. Masih mencari kesempatan buat ngebalas dendam nanti. Nggak sekarang, nanti aku balas dendam sampean. Nanti sampean bakal kena sama aku Ekalaya. Pantesan panjang. Yang jadi Kresna mamalihan, yang jadi Kresna palsu es rohnya atau arwahnya Bang Bang Ekalaya yang dulu berguru ke Dorna, tapi Dorna nggak pengen sampai Bang Bang Ekalaya ngebikin patung nyerupain Dorna disembah sama Bang Bang Ekalaya. Rupanya dendam lama terjadi kembali. Masih penasaran rupanya Ekalaya. Mana tukang trompet? Maoli. Oh, ada. Mana tukang gong mangkus? Ayah. Wah, ada. Mana Mang Saman? Ada rupanya. Ya nggak pernah kedengeran suaranya Krishna. Mana Krishna? Tukang gambang hadir, syukur ribuan terima kasih rupanya aman. Kakang Semar, ya kaulah Batara Kresna. Kemari Kakang Semar belah mari. Syukur ribuan terima kasih Kakang Semar. Aku ngucapin rasa terima kasih yang sebesar-besarnya sama Kakang Semar. Soalnya Kakang Semar ngebantu aku, Kakang Semar ngedukung aku, Kakang Semar mau menolong aku. Udah aku Kakang Semar. Karena apa Daripada tugas Kakang Semar jadi tukang ngomong, tugas Kakang Semar yang emang nganter. Udah kejadi kewajiban Kakang Semar tuh yang namanya kayak gitu. Berarti kalau kayak gitu mari sama-sama kita berkumpul, kita ngucapin rasa selamat karena apa? Keberhasilan Kakang Semar dan aku demi negara Nalaya, demi negara Cengkamari Kakang Semar. Mari sama-sama kita ucapin rasa syukur, rasa terima kasihnya. Sana jagoan Tuhan, maksud hayang di Kemana jalan menanjak kesadaran memandang buruk. Maksud jangan tujuan jangan tujuan. Selamat, selamat. Terima kasih anak, silahkan duduk. Baik. Silahkan duduk Kakang Semar, terima kasih banyak atas bantuan dan dukungan Kakang Semar. Sama-sama, sama-sama. Paturan urang paturan kain cilik Saya udah ngucapin rasa selamat juragan, keberhasilan juragan, keselamatan juragan Batara Kresna. Terima kasih Dawala, silakan duduk. Baik. Pikiran. Di sini berarti anak Gatotkaca, Padmanagara Patih selaku Patih di negara Raya, Kakang Batara Kresna atau Wak Prabu Batara Kresna ngucapin rasa terima kasih sampean. Karena apa? Kalau bukan sampean yang maju, kalau sampean bukan yang mencari Resi Dorna, udah pasti mati Resi Dorna. Apalagi kalau nggak ada Kakang Semar mah emang kita butuh yang tua di sini. Nggak bisa disembarangin atau yang kayak gitu mah. Terima kasih banyak Kakang Semar, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ih, Kakang Semar mah yang namanya udah tugas pasti Kakang Semar jalanin, apalagi demi ngebantu negara, apalagi demi kebaikan Kakang Semar pasti jang. Berarti di sini rupanya di tamatnya lakon Sang Hyang Badadewa di sini rupanya. Kami atas rombongan grup Tunas Jaya 3 ini mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Apabila dari segi cerita, apabila dari segi gending, segi tabuhan yang kurang berkenan atau yang salah, kami serombongan minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Mudah-mudahan kita panjang umur, kedepannya kita bisa main lagi di sini, kita bisa kumpul di sini. Yang penting apa, kitanya pada sehat. Wiyaga pada sehat, engkong kami Sohibul Hajat juga sehat, dipanjangin umur biar kita bisa ketemu lagi nanti di tahun depan. Ya, ya. Gua Semar pengen bilang itu selamat para penonton, selamat yang ditonton, selamat para pedagang, para wiyaga semua selamat. Mari sama-sama kita bacakan pemulang asal wetan, pulang wetan, pemulang asal kidul, pulang kidul, pemulang asal lor, pulang lor. Itih wanci pandang mustari, kembang pinitik sinabaran sari, tutup lawang sigotaka.